Сибэкки дьөрбөтүн сатаан уурбут-туппут курдук табан оҥоруу кистэлэҥин ахсыс сылын арыйар Анна Попова кэрэни кэрэхсиир сибэккини таптыыр эрэ киһи бу маннык бизнеһинэн дьарыктаныан сөп диэн этэр. Хас биирдии сибэкки ураты болҕомтону, туспа сыһыаны эрэйэр диир. Биһиги үксүн Инстаграмынан үлэлиибит. Билигин була пандемия буолан сылдьар киһи аҕыйах да. Кырдьаҕас дьоннор иһин бары элбэх киһи Инстаграмҥа олорор, интернет ситиминэн уонна WhatsApp-ка эмиэ группалаахпыт. Ол иһин Инстаграмҥа барытын таһаарабыт, ханнык сибэкки баарын, заказтары эмиэ барытын хаасканан үлэлиибит. Букет ыла кэлэр киһи бары үөрэ-үөрэ кэлэллэр диэххэ да, холобура, ким даҕаны кыыһыра-кыыһыра кэлэн сибэкки көрдьөөбөт. Ол иһин үчүгэй баай үлэлииргэ чэпчэки. Андрей Тимофеев художественнай училищены бүтэрбитэ. Үс сыл идэтинэн үлэлээн баран, хаартыскаҕа түһэрэри фотошоп программаны сэҥээрэр буолан, анаан хасыһан үөрэтэн, билигин соцконтракт көмөтүнэн бэйэ дьыалатын арынан, бэчээт араас көрүҥүн оҥорор. Уонна заправка картриджи оҥоробун, принтердэр ремоннуубун, холобура компьютердэри ремоннуубун. Бу эйгэҕиттэн конкуренция баар бөҕө буоллаҕа дии. А так туох диэн, билиҥҥи үйэҕэ государствоттан элбэх баа көмө көрүллэр дии. Үчүгэй холобур соцконтракт эмиэ биир үчүгэй көрүҥ холобура. Ну, киһи куттамакка ылан хаҥалыын эрэ наада буолла бастаан. Үлэ суох диэн олорбокко эрэ бу маны специалистэртэн тиэн ыйыталаһан хайаан сүбэ-ама ылан киһи бэйэтэ арынан манна холобура үлэлиэххэ сөп. Үчүгэй. Билигин олох тэтимэ ирдэбилэ уларыйыыларын киһи бэйэ дьоҕурун кытта тэҥҥэ дьүөрэлээн, былаан оҥостон, чааһынай тэрилтэлэрнарга бары кыах баар. Тыа сиригэр да өҥө араас хайысхата күннэтэ элбии турарын эдэр дьон холобуругар көрдүбүт. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.